88 jawng mau hpung kaw na salang mya e pru mat ai shiga, 88 မျိုးဆက်ငြိမ်းချမ်းရေးနဲ့ ပွင့်လင်းလူ့အဖွဲ့အစည်း a ningbaw langai rai nga ai salang mya e gaw, mung masa lam hte simsa lam hpe tinang myit ra ai hku wang lu wang lang galaw mayu ai majaw, 88 uhpung kaw na pru mat ai re hpe chye lu ai. Ndai zawn 88 uhpung kaw na pru mat ai lam gaw, ya yang na Myen mung a mung masa lam hpe yawng jawm nna madi madun shadum sharai ra ai lam ni grai law wa sai ngu mu mada ai majaw pru mat ai re lam hte, uhpung kata hpa manghkang mung n nga ai lam, salang mya e shi sawk ni hpe tsun da ai kawn chye lu ai. Mung masa lam hta tinang hte hkam la lam n bung ai masha shagu hpe hpyen ngu masat la n mai ai lam, ya aten hta pati gawgap na matu shing n rai, pati langai ngai kaw shang na matu gaw n nga shi ai lam salang mya e matut tsun da ai re. Mung masa lam hpe matut galaw sa wa na rai nna, gara hku galaw sa wa na ngu ai hpe gaw, ya aten n mai tsun shi ai nga nna tsun da ai re hpe chye lu ai. Salang mya e gaw 1988 ning na, Myen mung a jawng ma ni democracy mung masa hpyi shawn mashamu shamawt ai lam hta shang lawm lai wa sai jawng ma ningbaw langai rai nna, 88 uhpung hta mung, nnan gawgap hpang ai kaw ningbaw hku nna shang lawm shakut lai wa sai salang langai re hpe chye lu ai.